Sifumane isifundo sethu sokuqala nesisafumana kula ncwadi kaYoshua ngesahluko sesine sawuqala ufunda kula verse yokuqala sime kula verse yothoba. Safumana isifundo sethu sokuqala kwincwadi kaYoshua chapter 4 sawuqala ufunda ku verse 1 sime ku verse 9. Ukumiswa kwamatye esikhumbuzo. Verse 1. Kwathi ke xa lwagqibelayo uhlanga lonke ukuyiwela iYordani, wathetha uYehova kuYeshua esithi, zithabatheleni ebantwini amadoda abeli-12, indoda ibenye esizweni. Niwawisele umthetho nithi, thabathani apha phakathi kweYordani kule ndawo zimi kuyo inyawo zababingeleli amatye okumiswa abeli-12 niwele nawo, niwabeke kuloo ndawo yokulalisa, niyakulalisa kuyo ngobusuku. Wawabiza ke uYoshua amadoda ali-12 ebewamisile koonyana bakaIsrayeli, indoda yanye esizweni. Wathi uYoshua kuwo, gqithani phambi kwetyeya kaYehova uThixo wenu, niye eYordani phakathi, nithabathe ileyo indoda ilitye libe linye, ilibeke egxalabeni layo ngokwenani lezizwe zoonyana bakaIsrayeli, ukuze oku kube ngumqondiso phakathi kwenu. Xa bathe banibuza oonyana benu ngexesha elizayo besithi, ayintoni na la matye kuni? Nothi kubo, amanzi eYordani anqamka phambi kwetyeya yomnqophiso kaYehova. Ekuweleni kwayo eYordani anqamka amanzi eYordani. La matye oba sisikhumbuzo koonyana bakaIsrayeli kude kuse ephakadeni. Benjenjalo ke oonyana bakaIsrayeli njengoko uYoshua wayebawisele umthetho, bathabatha amatye ali-12 eYordani phakathi, njengoko wathethayo uYehova kuYeshua ngokwenani lezizwe zoonyana bakaIsrayeli. Bawela nawo, baya nawo kuloo ndawo balalisa kuyo, bawabeka khona. Verse 9. uYoshua wawamisa amatye ali-12 eYordani phakathi kuloo ndawo zazimi kuyo iinyawo zababingeleli abathwele ityeya yomnqophiso, akhona unanamhla. Lilizwi lenkosi, inkosi ehlala emazulwini mayilisikelele ngoku nangonaphakade. Amen. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba nguYehova. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma. Suruna
Tunce.